Halo teman-teman, di video kali ini kita akan membahas cara upgrade RAM Acer Nitro 5 dengan aman dan benar supaya performanya makin ngebut. Yuk langsung kita mulai dan jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk support channel ini. Oke teman-teman, seperti biasa, kita siapkan dulu laptopnya. Kita siapkan juga RAM-nya. Oke, selanjutnya, kita bongkar case bawahnya. Lalu kita buka aja casenya. Selanjutnya kita upgrade RAM laptopnya. Setelah selesai, kita tutup casenya. Gitu aja teman-teman, mudah banget kan upgrade RAM di Nitro 5? Kalau video ini bermanfaat, jangan lupa like, komen, dan subscribe supaya aku makin semangat bikin konten lainnya. Sampai jumpa di video selanjutnya.